Sing nyidang-nyidang jepun bedik nih kira-kira. Ini mulut teka nih. Ning kolo sing jakan. Dene kang apitulukin santrebong. Ini pentas paling hebat kogong kecil kau. Sing satu kecil mana? Du, du, ding, du, ding. Kopi siap, siap. Kopi siap, kopi. Nyén kira-kira melaspas bin mani bin. Urusan tengah ngayah dan suka kimone mara ngai sanggah. Bina bulan nyén, Gung. Ngigel ini. Nyén Gung lah sanggah né gemit-gemit, wuk ya ngalih mampu ya. Sing serius nih, mumpung toko bangunan, Pak, nganggah dadi gitu. Swastiastu, Pak Prabowo Subianto. Persis bajuné cara baju Pak Prabowo tuh. Nggih, suksma panglingsir. Ajak kuda keluargané. Ya selain yo ada. Yo ada itu cuma ya apat keluarga. Di sana 16 masih tinggi. 40 tahun sing ngenteg linggih. Bukan di Ida Betara tuduhan kan. Tapi dini luar biasa nyidang mayadnya, nyidang makarya, weh, memuluk pungut saling pagedenin, pungutnya luar biasa tuh. Cuy, ngalih ngebek ini misi emper. Ngebek kuno, kuno ngebek. Akhirnya ngenah uli di ngebek, ngenah sugih tuh. Wah, kudang abu, kudang seksek, kudang abu. Coba tolih kipas angin uling zaman Belanda, kanti tekep keles, nu. Mula gumi nyama di keluarga dan ini mula sugih-sugih, astungkara, yang penting onyo ajak sugih, onyo ajak seger, kan seger nyalin nggih. Seger nyalin, bu nyidang seger, apa nyidang gaé jemak. Bener kan? Itu nyalin. Apa liu lah pipis gelem. Tiap hari ke rumah sakit sing ada gunane. Liu ngelah pipis jak uyut di keluarga. Sing ada gunane. Jero dini pekedek, pekenyum, pekrekek, makejang, onyo ajak pekedek, pekenyum luar biasa. Yang bung payas di Bali itu sebenarnya sing ngigel mapayas kan mabalik ya. Disuwun mapayas apus lantas pragat bu. Menegak montoan mapayas itu, ngigel itu. Tadi besik jero di BTN asal. Persis di BTN dong, mules itu. Tinggal tenggelam. Bubuk lu mulai, bubuk. Ini tenggelam masalah itu, bu. Manusia ngidang ngirinang lis, bu. Bubuk. Gue nak berpikir cuaca mangkin, Bu. Cuaca mangkin. Es sing dadi minum, kuda yén minum es berlebihan bisa pilek, Pak. Padahal sing tu ngai pilek, virus ngai pilek. Men liu ja nak minum es, sing ja pilek onyo. Yén bener ulian es, nak pilek sing kulkasé pilek selalu. Nah, iya nges itu. Nah, makanya sing es sing ngalanang pilek, liu nak itu. Merokok koné bisa sakit jantung. Merokok sakit jantung, nak minum koné bisa menyebabkan pengerasan hati, bisa mati énggal. Cuma jani mangku mati semalu. Gara-gara memantra, jadi mangkin seken di empat yang memantra, serempetnya bentrek. Nak tongos bisa ngranang mati yo. Mangkana raga idup to yén beneh ban tongos sedikit pada punya jepune ngigel. Yén sing bahagia jepune, selamat ya. Yén ne, oh, yén ne adep mirip bahan bisa satu setengah nggih. Rumah jang ibin yang ada jepun setengah miliar. Rumah ini. Ora nak kéweh jaman jani, apa ulah-ulahane alih jak kéweh jani. Jani bulan Maret sepi, pariwisata sepi. Wih, sepi gumi. Pedonganan yang melali suwung. Apa bin lon pedongan suwung gumi. Belum, belum gumi suwung lon pedongan. Mula ada ini suwung. Maka Makanya jadi niki di Pacung, Bumi Belalang, wih, luar biasa pariwisata mangkin sampun maju. Kéngkén iraga menjaga seni tradisi, kéngkén iraga menjaga pariwisata, nak kéweh zaman jani, ubin ibu-ibu niki tuh luar biasa. Wih, penampilané tiang sing nyadin nak kéné dulu di Tabanan nih. Yén nak Tabanan misalnya nak biasa-biasa maong-maong, Bu. Jumah jani terutama mungkin mainannya nyanyar. Nut dicari ké metekap, yén ini kan lén gumi pariwisata. Mapupur tiap hari. Kurenan tiangé bu milu gitu jadi. Wih, kurenan tiangé bu genang tiang meja rias anu 15 juta, misi lampu 14. Orang mau kelau bisa kedas. Cermin, wih, cermin ané mau filter ané keren tuh, mara bangun kurenan tiangé, iya cara ibu-ibu dari pihak ya. Mara bangun ke warung, sret, belanja, beli nasi di jalan blok. Lewat di jalan, iya di kurenan tiangé lén, Bu. Mara bangun tuh kadang mau belanja, kadang ke poceng. Mara bangun ke pupur. Lipstik, pensil alis, blush on, mara ke kamar mandi masugi. Kurenan tiangé jelema soléh paling sedunia. Wih, aban-abané jani HP Pro Max 14. 23 juta beli HP. Ke pura, mabuk-mabukan, isiné larutan. Larutan, cap kaki tiga, Pocari Sweat jadi isi larutan. Kata kurenan, "Adi kéné nang gebugané, Bu, sing isi buah." "Ah, ini anggon, Pak, pang lebih hemat, bin puan udah di dalam, bin anggo bengkok." Gitu guminé jani yén te satuang, wéh, kidong bener. Makanya jero tiang niki kaget masih tiang ada nak ngalih nih, tiang berpikir sebenarnya. Tuh nyalon nih ada nak ngalih kira-kira yang mau kalah, yang mau takut lah gitu. Sebenarnya bukan niki nak liu nak orang yang, "Wih, semua kalah," sing kalah cuman kuang suara. Semut Jaya. Jujur tuh. Makanya jero situasi jani raga di Bali hati-hati makin. Turis teka ke Bali semuanya turis ke pipis. Terus apa masalah nih? Karena ajin pipis ini malan kéné raga. Jadi itu yang di luar negeri 4 tahun, Bu. Luar negeri 4 tahun. SMP yang di luar negeri tahun, SMA bin 3 tahun. Di luar negeri, yang sing negeri itu awang di luar negeri. Swasta bilang. Di negeri masuk ke luar negeri tuh. Nah, sing di negeri tuh. Boleh di luar meli cawet bisa di 1.400.000, dini man pilah. Makanya mudah san. Iraga pariwisata iraga nih kéné kayang turis ané soléh-soléh tuh. Ada turis ngamuk, ugani di Tumbak Bayuh, ngamuk, ibi macaru payu. Ada turis melaibang truk ke bandara, kenapa? Ada turis bengkung-bengkung teko. Nak liunan ané gitu-gitu, makanya iraga pang seker nih. Jani guminé becanggih. Abing bu ilang, gamang bu melaib. Ané ngelah umahé becer gamang jani. Barak bok. Kurenan jani jak barak bok nih sambil ngemendet gitu, barak bok nih gitu. Ngemendet di pura, di kuan odalan di pura. Ih, si sing ngelah gaé, Ci. Menang kelenengan, naik bangla, Ci, gaé. Kita gaji buta, Ci, main. Gitu, bangla gaé, gitu, menang kelenengan. Main di game, main di game, main di game. Ané nagih sing mapilih, sira diken pamrih. Ané campak ketepak ngayah, budi nolak pasti kal benyah. Gitu zaman. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala nekanin kadén Betara. Jani guminé ruwet, ruwet jani. Nyén kadén tepa, nah jumah jani beliau mangku jumah. Yang di Banjar aja 80, 75 mangku. 75 mangku. Bori kewa kaya nonyo lagi ngetisin, nyén ketisin. Bisa ngetisin awak jadi gitu. Mempertinggi spiritual itu boleh, yang penting sesuai dengan tempat dan lelaku. Makanya jadi nak kewa nyatuang gumi Bali ini, nah, Bali, Bali, BALI. Nah, buah adan ini kira luhur pidan, BALI. Apa, liu isine, isin baine kuda papat banten adat lelangwan idep. Mungkin jemayatnya di Bali nganggon banten, sing perlu gede, sing perlu mewah, yang penting genep. Patram, puspam, phalam, toyam, gumi bakti, prayacchati, dengan jalan apapun kau menyembahku. Setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, setetes air, persembahkan dengan tulus, itulah yadnya yang utama. Kainanga banten yang paling cenik dadi canang sari, buah misi, tebu. Don misi, polosan. Oh, jani jamane jani keweh. Jamane keweh kengken kembang rampe mawarna. Celebang dia, celebang ceplok gitu, pindah warnane. Jumah jani bawa sumo kembang rampe ni. Ane anggon warnane ini soleh-soleh jadi mesin cuci. Cuci bekas tuh. Dia nyama Bali sing nyak. Ane sing nyama Bali tuh berpikir, nepuk dah, kembang rampe tuh celebang dia, cara sirup marjan gitu. Kurenan tiange moglong begitu nyuwun kembang, nyuwun canang penara, misi kembang rampe sing metekep ujanan uga jek celok kolor ijo, bro. Karena Nyi Roro Kidul liwat jalan. Gadang gugut. Suruh butuh ijo kelik-kelik ini mata gini. Oh, telah mulai krama banjar mau kengkena apa narak nyuwun kembang rampe. Nah, itu jadi patrem. B banten, A bedik-bedik tetep banten, A jenik-jenik anggon banten, A adat iraga di Bali ngelah nyama, ngelah misan, ngelah mindon, manfaatkanlah adat, pang sing iraga di Bali megae gede-gede, nak len mundang nyama braya ngesap murid. Tuh inget, medlu lelanguan, cara jani tu. Misi sesolahan ukane bin mani tiang ngigel tu. Sidang peteng ni, nah, jani yen bin mani ngigel makalukan, cen kleneng mangku, cen kleneng sulinggih, cen munyin serati, kadang-kadang mapalu antara di jumah dai sai gitu, asal bodalan di pura pempatan, antara pemangku ajak serati pada-pada mesel. Pemangku ni mesel, "Ma, lo, lo, margiang kene ne, pa serati, margiang, margiang, wis." Dong, si doak, mantra, mangku ni, serati ni milu cekir aku kan tuyuh kene cekir aku. Milu mesel. Biasa tu. Nyak be saling jegek, "Weh, lo, deh, main ya, Kak?" Boyo ngawan itu milu ni ruang pengalen. Biasa tu. Mengkenang men masang sanggul uling jam 6, yen teng mang margiang lis, sing nyak pangus kudu sanggule. Cek uling merenegak di pura, beselfie, ceklek, ceklek, ceklek. Nah, kalau kurenan jange yen mau banten, jumah jange 2 jam mau banten. Ngunggah banten di Belinggih pang pat. Pertama ngunggah di Facebook. Foto malu ngunggah di Facebook, kedua ngunggah di Instagram, ketiga ngunggah di TikTok, terakhir malu ngunggah di Belinggih. Petarane bekiak ya. Seduri man bagian tanang. Makanya bisa canang sisa bakal teken betara ni. Tuh, lelanguan, kengken iraga dadi seka santi, seka santi Ida Ratu saking luhur. Santi ni pang alus, pang santinya, pang sing seka santi jumah jani. Cerita ngabo bias menek angin di Karanganyar. Ida Ratu. Cerita kelebu. Pangnya. Luhur. Kopi nih. Jaja, Bu. Kopi. Genep kan? Melanda kedai pesuncan itu. Nggak mula misi, mau cukup santi mengepet. Cek langsung pengenter, Bu, khusus pengenter tuh khusus di kerajaan. Mangke, mangke margiang, mangke, mangke nampake, nampake Datu Pranda miki, nampake Ida Sulinggih mangke, margiang saking Bia Kaon, Bia Kaon beden malu pang ilang kaon, pang kaon, bayu-bayu di makejang. Meneng, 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 ane mangke margiang Durmangala di basang, pang bersih basang alam semesta. Margiang prayacita, prayacita ke wajah, gitu, delik-delikang ibu ni jakonyo. Pang sing margiang prasita len-len, nah margiang Bia Kaon di raga pang kena, di bangunan pang kena, pelinggih pang kena, batis pelinggih pang kena, di beten, di beten. Durmangala meneh, di basang, di tangkah pelinggih. Pracita di muan pelinggih. Pengulapan, mara di ubun-ubun, pang nyak ngranjingin suba kita ulape di Betara pang nyak ngranjing di Siwa Dwara, iraga di sekala buana alit, kelawan buana agung, antara manusia dengan alam semesta harus seimbang. Makanya banyak mau upacara nika jangan hanya hanya sekedar lewat pemelas-pelasané. Iraga pang ngerti, karena bin 25 tahun madué rejeki, bin ngenteg linggih diastun teka Parhyangan Ida Betara, malih iraga mupuk pedagingan, pang semakin makmur keluarga titiang iriki. Pang semakin sugih, i idep. Nak mayadnya ngelah idep, ngelah dasar, pang nyak idep iragané luung, pang nyak dasar iragané luung, apa anggon dasar? Paberiak, paberiuk, paras, paros, sagilik, saguluk, saluung-luung, sabayantaka, da ngaku sugih yén iraga sing ngelah, da demit yén iraga mula mampu. Kemampuan iraga nak sing patuh. Cul tiang lah dimpal ajak ke pura, jak pragat mamuyung pura. Canang sing ngaba, dupa sing ngaba gitu, bunga sing ngaba. Wih, apa gitu, cak, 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 negak. Muspa timpal, i didik ajak ke muspa. Mangkin munggah sarana pangubaktian jangkepin, jangkepin nggih. I didik bunga gitu. I didik dupa. I didik kuangen. I didik ajak. Nak soléh-soléh saja nak liu kéné jani. Ané paling seru zaman jani, ané luh maserpian, ané muani nyangkol panak. Apa sekepan nyangkol panak, ané luh kéné baca cekrek. Eh, foto, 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 foto. Cekrek. Ah, moko miring, miring, miring. Bisa duang jam potret, ya. Kéto zamané jani, yang penting keluarga titiang iriki, dumadak-dumadik, yadnyané tan kadi asapunika, besik. Ida olas bénjang yadnya, dosa nanjung cicing. Sing dadi. Sing dadi nak mayadnya nanjung cicing, akan ada satwa pidan. Ida Betara Sang Saramiya. Oh, Sang Saramiya niku siluman dadi cicing, nyoyong di samping banten. Cek tanjung aja ning lagaé ngeling. Ibu. Sedih, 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 sedih. Ibu udah gamelan angklung. Ibu. Kayak dewa nih. Tiang tanjung ibu. Duka Ida Begawan Kasya. Wah, yén kéto kapastu cacat yadnyané. Buyung teka. Kena teka. Ulet teka. Benyah yadnyané mimpidan dia yadnyané mulai bengu tu ada bebelih bedé. Makanya bersihin yadnyané cara gelah ibuké asal bo mulai bengu bon. Ya, yén bo, yén suba yadnya ada kali mapabengu ingetang ai tampinan basi saranané mapakéling ring Raja Dewata, mapakéling kén Déwan Samar makejang. Tu saranané, yén iraga ibu-ibu mapabengu sabun sirih. Basi masih tu. Unjuk coba praktek kira-kira. Kita bengu apa sing boné? Nah, itu loh, makanya di pamucu-pamucu setiap banten, setiap ané madan karang, setiap ané madan merajan, misi pelinggih, né pangulangan samar, pangundangan apa adan memedi, pangundangan buyung, pangundangan konyok, uliang, malu tu pang sing iraga kagugul. Titiang lah nyama pang ada ajak, nak liu praginané 14 liun pragina. Cuman sia mising. Lima gitu. Ijo nak kenyaman jangan. Hei, ada bang, ada bang, ada bang, ada bang. Si Gamal. Ih, si Gamal. Di pedingah, ih. Purwa Daksina dipunyai jepun ni. Purwa, Purwa. Ayo bang, ayo bang. Ayo bang, ke telepon. Kadén cang laspas jepun gitu. Jadi bisa maspas jepun orang. Ini coba cici mikir tuh nih. Ini paling gedé man pipis minyak. Hah? Ngandang tuh. Mana kau mulut jadi? Mulut ya. Kebet tanaman. Sinawang cang. Ya kan? Jek, cang udah di balian setelah gagal nyalon balian. Tadi balian. Balian. Balian sini. Wah, sidi tepung, sidi bias gitu. Pak Sumon mang pelajar tuh. Oh. Ibi udah ada nama tamu. Ibi mubat sekitar 24. 24? Uling jam 8 semengan, cang kondén muka gedong Betara nu pules buka dundun. Tangi, tangi, Betara tangi, pasien lah gitu. Berarti 24 nak mubat, segar? Nah, astungkara selaé mati. Kayak ané ngata mati, boleh Betara kondén matangi bedundun cang buka cang lawang gedong, tok, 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 tangi, tangi, Betara. Ya kan, di Betara ini sing cocok kan. Sing cocok, oke. Men memunyi dia. Oke. Sing cocok. Tuh ati sing cocok tuh asal becekcek munyi. Sing cocok makanya asal batu pitungan di banjar sing cocok. Gitu, Bu. Di jumah yang lain. Nggih. Asal beli cocok, meguk ya. Nggih. Kuk. Di jumah jangan sing. Nggih. Karena yén munyi cepet. Sing cocok. Yén pang terus munyi. Terus Saraswati kan. Yén pang pendo munyi. Sing ngajak tuh ada. Iya, dan ngintip Om Mitra. Nama Mitra? Nak ngintip Om Mitra masuk ke kamar, pasti cek-cekin asal cek-cek mungkin. Nah, Om Mitra. Betul, uli di longan, kayaknya betul di lambang. Oke, mengintip. Buka baju, buka celana, nek pemunyi tuh kayak. Eh, kayak munyi nih. Beda-beda. Beda-beda. Bapo. Bimpo. Po. Asal mau pragat, kayaknya pesul ini kamarnya. Oke. Pasti dongkang atau katak dibuka pintu. Ih, metakon pang kuda menek. Bahasa dongkang, Mang. Engké munyi dongkang, eh? Berapa, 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 berapa? Berapa, berapa, berapa? Sih, beburon tuh. Yang beburon, mancing ngono. Apa buron? Lagi. Nak 50% tuh sifat-sifat manusa tuh, nak nurutin beburon tuh, mancing. Makanya, karena iraga tuh makan makanan beburon. Oh. Beburon ané ajeng, beburon ané cina diajeng. Ih, beburon di cina diajeng. Ané dipersembahkan dadi ajeng, contoh. Contoh. Cicing. Ih, cicing dadi ajeng. Ada asu bang bungkem, asal bebang pasti bungkem. Oh, siap dadi makan. Siap dadi makan. Karena ada mencari siap. Ah, do makannya siapa? Begitu. Geus ni dadong cang karaun di pura. Ke, iya, sudah keraun sih gitu. Begitu. Siap, Bang, eh. Siap, Bang. Oh, Pak, eh. Begitu. Lah, Bang Nugut. Langsung sadar. Oke. Bin mana ini gelem? Tadi gelem. Siap lu burung, Bang. Duh, siap, Bang. Apa? Fried chicken ada. Cuma jangan gitu, ada nak kerauhan gitu. Duh, Bang, siap. Terus apa, Bang? Pipis, Bang, mau belanja, ini siap mana kengken, tenang lah, ayam goreng apa ayam bakar. Jadi, melengah, cuma nu, sih, sama sambel, ben siap doang, iki, anu, Kalau rencang Betara kabeh iki dadak saja dulu sih gitu. Sing lu, Mas, apa? Mau beli yang apa, kenang, mau kenang sadar. Nak selawan lebih yang stres, jadi cuma lenge, cinu, sama siap ini. Nyén bang siap. Kudu kalau cing kubu siap kalau. Berarti maju gumin. Maju gumin, cuma tabuh, cuma sih itu bocah mau tabuh kanggo arak bareng. Ini Mas ya. Langsung Bang Jedok, silakan draft bir bintang atau Singaraja. Hiduplah sesuai dengan draft sehingga bisa menjadi Singaraja, sehingga menemukan bintang kehidupan. Oh, iya. Ini. Halo? Nah, ini sebuah buku jalan. Begitu. Oh, ini bentar ngoyong. Dia udah bang, dia udah bang medal. Nah. Nah. Tahan, tahan, tahan. Tegul, tegul, tahan, tegul. Tahan, tahan, rapi ya. Yang Betara, gitu. Ngajak Betara nak gampang, ngajak jelemané kéweh. Dija nak gampang ngajak Betara. Contoh nih, barong di Balai Agung. Barong. Linggiang di Balai Agung. Linggiang di Balai Agung. Ané lagi ngigelang ya. Lagi ngigelang. Ané lagi ngigelang ya. Pergi nih, ané ngorang itu betul ya. Mangku nih, Betara teknik nah. Ikan, ten sih gitu. Oh, sing taén iki. Sing taén ke segara, melasti. Barongé ning ngiringang ya. Dia ngiringin. Pemedeké, taén barongé majalan ke didiang ke segara. Manusia nih repot, Betara ini alu-aluan. Tuhan tidak pernah meminta apa-apa. Cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan. Hanya untuk sekedar apa-apa. Ngerausan barong, ujang barong tuh disebut sesuunan. Ya karena suwun. Suwun tuh yén betén apa paidan adané. Suwun barong isi sesuunan adané, apa yang bersifat suwun disebut dengan sesuunan. Ida Betara pejati, pengadeg asal besuwun, iring-iring sesuwun demen dedon. Tuh banyak cang ke Sukawati, Bi. Anu cenik tuh. Beli barong, anu cenik tuh. Ah. Sesi sesuunan. Apa? Tetatadan. Tatadeng apa mulih? Akresek ngapa barong? Tuh goseng barong bangkung ada beli tuh. Apa tuh? Barong kucit. Nu cenik tuh. Tadi cerita kembar pesan sih jasa. Jangan inspirasi jak ci. Oh, cang elang cang begitu sik pang cang itu terus ci. Apa? Nah, kayaknya ajak nyalon bareng-bareng, kaget ben kalahin rahayu gitu. Nyalon yang di sini kan. Oh. Pilih kali tim. Ada gitu. Asa cecang tim pasti menang. Salingan ci aman cacing dari pekelian, ci gagah lu, Mas. Nah, jadi kéné timpalé ajak. Oh, gitu. Timpalé ajak cang buang sana di kapal. Oh, sing ngalih gaé ini. Sing yang ngalih gaé nak ngiring itu, ngiring pakayunan. Nah, kayun cang ngalih gaé, ya kayun cang kéngkén. Yang penting hari ini cang ngalih gaé. Cang mau janji, cang itu guru Wika di bengkel. Oh, aget masih guru Wika di bengkel ngajak ngigel. Gitu. Nah, cang sing nyidang ngigel di bengkel. Adi sih? Masih bang ngigel kemana, dilarang sama bang. Apa masalahnya? Nah, ada bidan ngomong gitu, saya melarang sengap pentas gitu. Aget masih cang sing orang kemana, mulai sih di dunia. Jadi, Ci, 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 main-main ini. Ci khusus main keyboard dong. Deh, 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 deh. Ayo, ayo. Ci, Ci ke kijo. Cang kapal ngalih. Kapalné peciné. Waduh, terima kasih. Bang, aduh, anggo ci modal nyaleg, dia. Bungut ruwet. Lu mesti modal nyaleg. Mani, apa? Sing perlu, sing perlu. Kang ngencanin sengap, malu mengken magedi ya. Mengken. Oh. Suwet. Boluwung kena ci ngalin cang awal dini ya. Sing gitu, jangan bong orang ajak ci, ajak dua. Selidan dia mulai cang di kapal jam 10, bunduran cang udah jam 8 sampai jam 9. Ci konden mulai-mulai dini. Cang kan boleh tuh rencana mulai. Itu namanya mancang, ini ngai sanggah. Makanya sira memerlukan sanggah yang lebih cepat dan hasilnya bagus, silakan hubungi Pak Agus di Banjar Jaket Tebel Tanah Beti, Haji Tiga Mangkep, dan Pak Nopi di Gerombong. Silakan hubungi, harga bersaing dengan Pak Bondres, Komplek Sidakarya, langsung penabuh, langsung sulinggih, langsung betara. Lengkap saja, yo. Lén, lén olah-olahan sengap lengkap saja. Iya, aku nyentuh ilmu kayak gini, aku ngigel, di penabuh aja, gini, gini, onyo aja. Onyo aja ngigel. Onyo aja ngalih. Onyo ngalih rezeki. Oh, onyo aja ngalih gaé gitu. Jani ci berangkat. Onyo berangkat. Suba pang kuda kadén ci telepon tuh. Paling pragina ditu di kapal ya, suba paling. Nah, nah, kéné. Enggal, enggal. Ini minjem dak sino nih, pelas-pelasan nah. Sesaréné yang kirim ini semua kang, apa bang tuh. Misi dah. Siap, siap. Gampang kan? Sesaréné dulu misi. Udah. Iya, udah. Panak liak. Udah tuh. Ratna Mangali. Aku buang itu. Sama, sama. Sama sih kan? Sama sekali saya nggak tahu. Misi dah, sih tuh. Mana nama kita? Wah, gila, pemilihan malu. Nah, kalau gini nah. Nah, cang kali kayak pok. Peno. Kan baca ya, gitu. Ya, nanti mah gede mereka ngomong-ngomong, Bin. Dalam, Bin. Lén bok gagah, lén bok gagah. Aduh, Dewa Ratu. Ya, berarti sih karang semut deh, sih. Jemantas, jemantas. Apa, Bin, ayo, jadi? Wah, dia gitu. Oh, gede. Dah.